Emangnya kakak tahu di kampung udah ada yang punya, Bang? Emang rumah gedongan, rumah Belanda, pagernya kawat, siangnya besi. Ayo kakak mau nih tahu nih rombongannya datang dari mana lewat kampus ini yang duduk permisi. Oh, jadi lewat kampus UIN harus permisi. Dalam akar Presiden Khairat Foundation Indonesia Turki. Sebelumnya mau ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, begini Bang, kata dokter Serala Akar makan segunteng di pasar Jumat. Emang dulu Bang Kramat Jati. Maksudnya apa? Ayo datang sama rombongan nih dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang udah niat datang kemari. Bang, dari beduk subuh sampai pada robek udah niat datang kemari. Getol amat Bang. Jangan dikasih Bang. Oh, jangan dikasih. Bang, kalau kata dokter Gugun Herianto juga bilang Bang, kalau ya. Makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya Bang. Ketelak kapan? Nah iya ketelak Bang. Kalau abang punya niat datang kemari, aneh pengen tahu apa tujuannya Bang. Oh, abang pengen tahu apa tujuannya? Iya. Dokter Sela mau datang kemari? Ya iya, masih nanya kontrakan kemari, nggak mungkin kan? Kata dokter Sela Akar Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, udah pasti ada yang namanya. Maksudnya apa? Kalau bukan lantaran acara Dekan Fakultas Dakwah dan Ilmu Komunikasi yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bapak Dokter Serala Akar datang kemari. Wah iya bener. Iya dong. Masa lantaran acara di luar? Wah gimana itu ya? Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi saya nggak ada kuncinya Bang. Kalau kata atuh abang, biar katanya acara udah ada yang punya Bang. Waduh, udah ada yang punya Bang. Udah ada yang punya Bang. Nih Bang yang punya acara Bang. Waduh, ini nih Bang Cepot. Nah, iya Bang Cepot. Bang, kalau begitu Bang, abang tahu dalamnya muara Bang. Ya. Tahu, pasti tahu kali Semanan. Maksudnya Bang? Kalau mau tahu yang namanya Jawara nih, lihat aja punya mainan. Saya mau lihat Bang. Ini perwakilan dari Dokter Selal. Kirain dokter yang mau ngambil oh, Bang. Ada perwakilan kiriman Bang Mali. Bang, ini baru kurang belum bijinya. Nah, ini juga banyak Bang. Biji apa nih Bang? Biji apa Bang? Bang, pelaku hijau ditusuk belanti naik perahu lurus jalannya. Yeah. Udah banyak jago yang mati, dia juga kepalanya. Kasih tahu Bang Cepot. Namanya Bang Cepot. Ya, ini salah satu adat budaya yang ada di Betawi. Namanya Palang Pintu. Biasanya di acara sebelum acara pernikahan atau peresmian ataupun pernikahan dalam acara budaya adat Betawi. Bang, itu baru bijinya, belum kembangnya Bang. Kembang apaan? Kembang tahu. Terus gimana nih Bang? Ya udah jangan lama-lama Bang, jagoan ente udah disiapin belum? Oh sudah. Bang Anjas, lawan. Dia lagi aja. Jangan malu-maluin dokter Selala Akar. Wah, jangan malu-maluin juga sama dokter Indonesia Turki. Yuk, mari. Bang bisa ketua di Sarawak di Ciawi bawahnya. Oh, bisa Ada yang nyawer. Money, money. Oke, thank you. Ntar dulu, kelarin dulu, itu belakangan, gampang. Bang, gua tuh lama-lama hari-hari berantem, biar kita berantem. Bisa saja berantem. Emang lu berani ukuran kecil saya lo? Tambahin dulu. Bang, kalau abang ngajak berantem, saya punya satu pantun buat abang. Bang, ke pasar Ciputat beli ayam bagian saya. Iya. Asia. Baik, baik, awan, jangan lama. Hati-hati, hati-hati. Ya, kecil-kecil beneran dia. Emang bohongan? Jatuhin jangan lama-lama. Jatuhin. Dokter Serang Akar. Ya, awas. Bisa bapak. Berantem dulu, Ini buat di kopi. Mana milih? Udah dikasih milih. Biar cepat masuk. Ayo, lu kantongin dulu tuh. Oh, masih diambil bener lu. Ye, bukan. Ayo, bukan. Jadi, jangan malu-maluin Dokter Serang Akar, awas. Lu makan dah lo. Sudah. Ukurin lo. Ukurin gimana biru lagi. Sono. Tuh. Aduh, terima kasih Bu. Terus gimana nih, Bapak Dokter Serang Akar? Apa coba itu? Malu-maluin Bapak Mali. Terus, aduh. Masya Allah, ini banyak yang nyawet di UIN, luar biasa UIN. Tepuk tangan dulu buat orang itu. Masya Allah, Masya Allah. Kalau begini mas tiap hari aja begini ya. Kagak usah kerja kita. Hebat gak berduit ini. Terus bagaimana ini Bapak Dokter Serang Akar? Ya bang, saya cuma bisa bilang bang, gua bangga bukan sembarang bangga. Bangga satu tulung petinggi.